מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף קג עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע צוויי שורות דף קב עמוד ב'. זאגט די גמרא, גופא, יום טוב שחל להיות אחר שבת. כ'האב א יום טוב וואס איז געפאלן אחר שבת, דאס הייסט יום טוב פאלט אויף זונטאג. קומט אויס מוצאי שבת, קומט אריין יום טוב, איז מוז איך מאכן צוויי זאכן. איין זאך וואס איך מוז מאכן איז הבדלה, צו צו אויסבאגלייטן דעם שבת וואס ער גייט ארויס. אויפן אנדערע זייט מוז ער מאכן קידוש, אריינברענגען דעם יום טוב וואס קומט אריין. און די שאלה איז יעצט, ווי אזוי מאך איך די צוויי זאכן צוזאמען? ווי אזוי מאך איך קידוש, מיט אויך די הבדלה, און ביידע זאלן קלאפן איינס מיטן צווייטן צוזאמען? איז לאמיר מאכן א שטיקל הקדמה. אויף א נארמאלע וואך, ווי אזוי מאך איך הבדלה? דאס איז פשוט. איך מאך יין, איך האב נר, שפעטער מאך איך הבדלה. דאס איז די סדר. פארשטייט זיך ס'איז אויך דא בשמים, אבער אין די סוגיא דא בכלל וועט מען נישט ארומרעדן בכלל פון בשמים. און די סיבה איז פשוט. דער רשב"ם זאגט די סיבה איז פארוואס רעד איך בכלל נישט פון בשמים, זאגט ער אזוי, אזוי ווי אונז ווייסן די גאנצע סיבה אויף צו האבן בשמים איז פשוט פאר די נשמה יתירה וואס גייט ארויס. טענה'ט דער רשב"ם, ווען דו האסט א יום טוב גלייך נאך שבת, די נשמה יתירה בלייבט. אז די נשמה יתירה בלייבט, מהיכי תיתי זאל איך מוזן האבן בשמים. איז פאר דעם צו זען די גאנצע סוגיא דא רעדט נישט קיין ווארט בכלל פון בשמים. תוס' טענה'ט ניין, ס'נישט אמת. וואס הייסט, אויב דו זאגסט אז די נשמה יתירה בלייבט אויף יום טוב, וואלט געדארפט זיין מוצאי יום טוב ווען איך מאך הבדלה וואלט איך געדארפט האבן ווייטער בשמים, כדי צו באגלייטן די נשמה יתירה. אלא מאי זאגט תוס' אוודאי די נשמה יתירה בלייבט נישט, ס'נישט אמת, די נשמה יתירה גייט אוועק מוצאי שבת. נאר וואס, די שמחת יום טוב, די מאכלים פון יום טוב, די יום טוב'דיגע סעודה, דאס אליינס איז גענוג, און דאס טוט אויף די זעלבע זאך ווי די בשמים וואלט געטון, האב איך דאס יעצט מיט די שמחת יום טוב מיט די יום טוב'דיגע סעודות. איז על כל פנים וועלן מיר זען דא זיבן פארשידענע שיטות ווי אזוי דארף איך מאכן מיין קידוש און ווי אזוי מוז איך מאכן הבדלה. און בעצם די אלע זיבן שיטות איז בעצם געראטן אריין אין צו צוויי שיטות. ערשטע שיטה איז שיטת רב, רב איז מסביר, זאלסטו וויסן, ס'איז אייביג, ווען דו האסט נאר א שאלה וואס קומט ערשט זאלסטו וויסן, יין קומט אייביג ערשט. פארוואס קומט יין ערשט? זאגט רב א פשוט'ע וועג, זאלסטו וויסן, די יום טוב וואס קומט אריין, די נייע קדושה וואס קומט יעצט אריין, דאס וויל איך מחשיב זיין, איז פארדעם די יום טוב איז עדיף, וויל איך ערשט מאכן קידוש, און שפעטער ארויסבאגלייטן דעם שבת. נאך א טעם זאגט ער, זאלסטו וויסן אז דו גייסט מאכן הבדלה גלייך מוצאי שבת, פאר דו מאכסט אפילו קידוש, זעט עס אויס כאילו דעם דעם שבת וואס דו האסט יעצט געהאט ווילסט פטור ווערן דערפון, לאמיר גלייך מאכן הבדלה פטור ווערן פון דעם שבת. פאר דעם לאמיר מאכן אזוי, ערשט גיימיר מאכן קידוש, לאמיר אריינברענגען דעם נייע יום טוב, לאמיר אריינברענגען די נייע קדושה, נאכדעם קען מען באגלייטן דעם שבת אויף ארויס, עסטו מאכן גלייך הבדלה, עט עס אויסזען כאילו ווילסט פטור ווערן פון שבת. פאר דעם זאגט רב, ערשט מאכסטו קידוש, און שפעטער קומט אייביג הבדלה. שמואל זאגט פונקט פארקערט. שמואל זאגט, כ'האב דיר א משל. דאס דער רשב"ם ברענגט די משל אויף שמואל, און זאגט אזוי, כ'האב א קעניג וואס דער קעניג גייט ארויס פונעם שטאט, אבער שיקט איינעם פון זיינע שרים ער זאל אריין קומען אין שטאט אכטונג געבן אויפן שטאט. איז וואס זאל די גאנצע שטאט טון? יעדער איינער וועט ארויס באגלייטן דעם קעניג. די גאנצע שטאט וועט מיטגיין מיטן קעניג, איינמאל וואס דער קעניג איז אינדרויסן, דעמאלטס גייט מען אריינברענגען דעם שר. ער קומט אריין, עט יעדער גיין צום שר ארויס אים אריין באגלייטן. איז דעם זאגט ער די זעלבע זאך. איך האב די קעניג, איך האב די שבת, וואס דאס איז די הויכע קדושה, די גאר שפעציעלע קדושה. איז ערשט לאמיר ארויסבאגלייטן דעם שבת פונעם שטאט ארויס, לאמיר מאכן הבדלה. נאכדעם האסט געמאכט הבדלה, האסט באגלייט דיין שבת, דעמאלס גיי מאכן קידוש און ברענג אריין דעם נייעם שר, ברענג אריין דעם יום טוב. האבן מיר דא בעצם צוויי שיטות וואס איז ממש איינס אקעגן דעם צווייטן. רב זאגט קידוש איז אייביג ערשט, ווייל איך וויל מחשיב זיין דעם נייע יום טוב וואס קומט אריין, אדער איך וויל נישט מבזה זיין דעם שבת מיט דעם וואס איך גיי גלייך מאכן הבדלה. מה שאין כן שמואל זאגט פארקערט, ערשט ברענג ארויס דעם שבת, באגלייט דיין מלך, שפעטער וועסטו אריין באגלייטן דיין שר. איז אויף דעם זאגט די גמרא גופא, יום טוב שחל להיות אחר שבת, רב אמר, יין, קידוש, נר מיט הבדלה. זאגט רב, די סדר איז, יין, קידוש, נר מיט הבדלה. איז ווייטער רב לשיטתו, רב זאגט, די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון, מחשיב זיין דעם נייע יום טוב, אדער איך וויל נישט מבזה זיין דעם שבת ביי גלייך מאכן הבדלה, איז הייב אן מיט יין מיט קידוש, יין איז דאך תדיר, שפעטער זאלסטו מאכן גלייך קידוש. שפעטער וואס דו האסט איבריג איז מאכן הבדלה, גייסטו מאכן נר מיט הבדלה. ושמואל אמר, שמואל זאגט, יין, נר, הבדלה, קידוש. שמואל זאגט פשוט, די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון, איז גיי מאכן הבדלה, באגלייט דיין מלך, באגלייט די גרויסע קדושה וואס דו האסט. איז מאך הבדלה. וויאזוי מאך איך א נארמאלע הבדלה? יין, נר, הבדלה. סאו דאס איז די ערשטע זאך וואס דו טוסט. האסט געענדיגט מיט דעם, עסטו שפעטער גיין מאכן קידוש. ורבה אמר רבה זאגט, ווי דער רשב"ם זאגט אפשר לוי, יין, הבדלה, נר מיט קידוש. זאגט ער, איך האלט אזוי ווי שמואל טאקע, אז איך דארף נעמען דעם גרויסן קעניג, און איך דארף מאכן הבדלה ערשט, איך דארף באגלייטן ערשט דעם שבת, איז פאר דעם מאך איך דעם יין, ווייל די יין איז מיט תדיר, שפעטער גיי איך מאכן הבדלה, איך גיי באגלייטן דעם קעניג, שפעטער ברענג איך אריין דעם נר אינצווישן, צווישן די הבדלה מיטן קידוש, ווייל איך וויל דיר ווייזן, זאלסטו וויסן אז די זאכן האבן נישט קיין שייכות. באמת איז דאך א שטיקל סתירה דא. פון איין זייט מאך איך הבדלה איך ברענג איינעם ארויס, פון די אנדערע זייט מאך איך קידוש איך ברענג איינעם אריין. פארדעם זאגט רבה, נעם דעם נר און לייג אים אריין אינצווישן זיי, כאילו ס'איז דא א הבדלה, דאס איז איין חלק, איך מאך א ליין אינצווישן איך לייג אריין דעם נר, שפעטער גייסטו צום נעקסטן חלק, גייסטו אריבער צום קידוש, פארדעם זאגט ער, יין, הבדלה, נר מיט קידוש. ולוי אמר, די פערדע שיטה לוי אדער רבה ווי רשב"ם זאגט, קידוש, נר, יין, הבדלה. זאגט ער ווייטער די ערשטע זאך איז די קידוש, פארוואס? ווייל איך דארף מחשיב זיין די נייע יום טוב, אזוי ווי רב האט געזאגט, די נייע קדושה קומט אריין, ערשט מאך קידוש, איך גיי נישט מאכן הבדלה, ווייל ס'זעט אויס כאילו ביסט מחש נעמסט דעם שבת, ווילסט פטור ווערן דערפון, איז די ערשטע זאך זאלסטו מאכן קידוש, שפעטער מאך איך נר, שפעטער יין מיט הבדלה. זאגט ער פארוואס מאך איך דעם נר? צו ווייזן אז די יין וואס דו ברענגסט, זאלסטו וויסן, ער קומט נישט פארן קידוש. קידוש וואלט איך געקענט מאכן על הפת אויכעט. איך דארף נישט האבן קיין קידוש, איך דארף נישט האבן קיין וויין, איך דארף נישט האבן קיין הגפן צו גיין מאכן קידוש. זאגט ער אזוי, מאך קידוש, דאס איז דיין ערשטע זאך, מאך א ליין אינצווישן, צו ווייזן אז די יין וואס דו גייסט יעצט ברענגען, די יין האט נישט קיין שייכות נישט צום קידוש, ווייל קידוש קען איך מאכן על הפת, מאך איך כאילו א ליין אינצווישן, איך ברענג אריין דעם נר וואס האקט עס אפ, שפעטער וועסטו האבן יין מיט הבדלה צו ווייזן, די יין וואס דו ברענגסט איז טאקע פאר דיין הבדלה נישט פאר א צווייטע זאך. רבנן אמרי, רבנן זאגן, קידוש, יין, נר, הבדלה. זיי זאגן ווייטער אזוי ווי שיטת רב, די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז גיין מאכן קידוש. זאלסט אריינברענגען דעם נייע יום טוב. איך וויל נישט גיין גלייך מאכן הבדלה צו ווייזן דעם שבת וויל איך פטור ווערן דערפון. שפעטער מאכסטו א נארמאלע הבדלה. האסטו יין, נר מיט הבדלה. האסטו די נארמאלע וועג ווי דו וואלסט געמאכט א נארמאלע וואלסט געמאכט א נארמאלע הבדלה, האסטו פשוט יין, נר מיט הבדלה. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דעם יין איז באמת א חלק פון די הבדלה, איז פאר דעם מאך ערשט דיין קידוש, דאס וועסטו ארויסבאגלייטן, פארקערט וועסטו אריינברענגען דעם נייען יום טוב, שפעטער מאכסטו א געהעריגע הבדלה פון יין, נר מיט הבדלה. די זעקסטע שיטה איז, מר בריה דרבינא אמר, נר, קידוש, יין, הבדלה. זאגט ער, די וועג וואס מען דארף עס טון איז, ווייטער קידוש קומט ערשט, איך וויל אריינברענגען דעם נייע יום טוב, איך וויל נישט פארשעמען מיט גלייך מאכן הבדלה, און שפעטער גייסטו מאכן יין מיט הבדלה. יעצט כדי צו קענען ווייזן אז די יין איז טאקע א חלק פון די הבדלה, וויל איך זיי צוזאמען לייגן, וויל איך אריינברענגען דעם יין אריין צווישן אין לעבן די הבדלה, זיי זאלן זיין צוזאמען צו ווייזן אז די וויין וואס איך ברענג, דאס איז א חלק פון די הבדלה, נישט פון א חלק פון א צווייטע זאך. איז פארדעם, וויבאלד נארמאל די נר קומט דאך דארט אינצווישן, און איך נעם אים יעצט ארויס צו ווייזן אז די יין איז א חלק פון הבדלה, נעם איך אים און איך שיק אים אינגאנצן ארויף ער זאל זיין די ערשטע זאך. איך וויל אים נישט האבן דארטן אינצווישן. פארוואס? נאך א זאך דער רשב"ם לייגט צו אויכעט, איז ווייל ער איז די ערשטע זאך וואס דו האסט הנאה דערפון, האסט א לעכט גלייך האסטו הנאה דערפון, פארדעם מאכסטו די נר, שפעטער מאכסטו דעם קידוש אזוי ווי רב האט געזאגט, ברענג אריין די נייע קדושה, איך וויל נישט פארשעמען ביי גלייך מאכן הבדלה, און שפעטער מאכסטו יין מיט הבדלה, און איך וויל צוזאמענלייגן די יין מיט הבדלה צו ווייזן אז זיי קלעבן צוזאמען, זיי זענען איין זאך. מר אמר משמיה דרבי יהושע ער זאגט א זיבעטע פשט, נר, הבדלה, יין, און קידוש. ס'הייסט מ'דארף טוישן אביסל דא די גירסא, לכאורה איז עס משמע פון רשב"ם אויכעט, ווייל די רשב"ם האט א דיבור מתחיל פאר אלע פשטים, אלע זעקס פשטים, און אויף דעם רעדט ער נישט. איז זאגן די מפרשים אז לכאורה די גירסא דא איז אביסל אנדערש, מ'דארף זאגן נר, הבדלה, יין, און קידוש. און טענה'ט ער אזוי, ערשט וויל איך מאכן מיין קידוש קומט ערשט. פארקערט, מיין הבדלה קומט ערשט. איך האלט אזוי ווי שמואל, לאמיר גיין באגלייטן דעם גרויסן קעניג, דעם גרויסן שבת, אים וויל איך גיין באגלייטן. שפעטער גיי איך מאכן יין, אבער וואס ער וויל זאגן, איך לייג דעם יין צווישן די הבדלה און צווישן דעם קידוש, כדי צו ווייזן אז מיין יין באלאנגט נישט צו איינעם. יין איז נישט נאר אדער פאר קידוש אדער פאר הבדלה. פארקערט, איך לייג זיי אריין אינצווישן, איך נעם דעם יין און איך לייג אים אריין צווישן הבדלה און צווישן קידוש, צו ווייזן אז דער יין גייט באמת אויף ביידע זייטן, ער גייט ארויף אויף הבדלה און ער גייט אראפ אויף קידוש. איז פארדעם נעם איך דעם נר און איך לייג אים גאנץ אין אנהייב, ווייל ער אליינס דארף נישט האבן קיין כוס, דו קענסט באמת נעמען א ברכה על הנר און דו קענסט גיין ווי דו ווילסט און גיין מאכן אזא ברכה, עס האט נישט מיט א כוס. פארדעם לייג איך ערשט דעם נר, שפעטער לייג איך הבדלה, נאכדעם לייג איך דעם יין צווישן צו ווייזן האט א שייכות צו הבדלה, נאכדעם לייג איך קידוש צום סוף צו ווייזן אה, די יין האט אויך א שייכות צום קידוש צום סוף. איז שטייען מיר דא מיט זיבן פארשידענע שיטות וואס די סדר ווען איך האב א מוצאי שבת מיט יום טוב וואס קומט אריין, איך מוז מאכן הבדלה מיט קידוש, ווי אזוי מאך איך עס צוזאמען? זאגט די גמרא, שלח ליה אבוה דשמואל לרבי, האט ער געשיקט א מעסעדזש, אבוה דשמואל האט געשיקט א מעסעדזש צו רבי, און ער זאגט אים, ילמדנו רבינו סדר הבדלות היאך, לערן אונז אויס, אונז האבן דא זיבן פארשידענע שיטות, ווי אזוי דארף מען זיך פירן, וואס איז די ריכטיגע וועג צו מאכן הבדלה מיט מיין קידוש צוזאמען? שלח ליה האט אים געשיקט א מעסעדזש און האט אים געזאגט אזוי, כך אמר רבי ישמעאל ברבי יוסי שאמר משום אביו, שאמר משום רבי יהושע בן חנניה, נר, הבדלה, יין און קידוש, אזוי ווי די לעצטע שיטה וואס אונז האבן יעצט געהאט, אז די סדר איז נר, ווייל די נר דארף בכלל נישט האבן קיין לעכט, דארף נישט האבן בכלל קיין כוס, די נר אליינס קענסטו מאכן ווי דו ווילסט, שפעטער מאך הבדלה ערשט, און נאכדעם קומט די יין, און נאכדעם די קידוש, און איך וויל דווקא אריינלייגן מיין יין צווישן דעם הבדלה און דעם קידוש, צו ווייזן אז ער באלאנגט אויף ביידע זייטן, די יין קומט סיי פאר די הבדלה, און די יין קומט סיי פאר די קידוש. אמר רבי חנניה, זאגט רבי חנניה, משל דרבי יהושע בן חנניה, איך האב טאקע א משל פון רבי יהושע בן חנניה, דאס וואס ער האט געזאגט, זאלסטו וויסן אז די הבדלה קומט ערשט, איך האב א משל פאר דעם. וואס די משל? למלך שיוצא, א מלך וואס גייט ארויס, ואפרכס נכנס, און זיין באדינער, זיין מושל ער קומט אריין אין שטאט יעצט. מלווין את המלך, איז יעדער איינעם נעמט דעם קעניג און מען באגלייט אים ארויס, ואחר כך יוצאים לקראת אפרכס, און נאכדעם קומט מען נאכאמאל ארויס און מען באגלייט אריין דעם נייע שר וואס קומט אריין אין שטאט. איז די זעלבע זאך דא אויכעט, כ'האב א הייליגע שבת, די שבת וואס האט א העכערע קדושה ווי דעם יום טוב, איז ערשט לאמיר נעמען דעם מלך דעם שבת, לאמיר אים ארויס באגלייטן, די ערשטע זאך גיי מאכן הבדלה און באגלייט אים אויס ווי א מענטש אזוי ווי עס דארף צו זיין, שפעטער עסטו נעמען דעם שר דעם יום טוב וואס ער קומט אריין, עסטו אים אויך אריין באגלייטן און דו מאכסט קידוש פאר אים, אבער די ערשטע זאך, נעם דיין מלך און באגלייט אים ארויס אזוי ווי עס דארף צו זיין. פרעגט די גמרא למעשה, מאי הוי עלה, ווי אזוי פסק'נט מען למעשה? זאגט די גמרא, אביי אמר, יין, קידוש, זמן, נר הבדלה. זאגט אביי, די סדר איז, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. ווער איז דאס? די ערשטע שיטה, שיטת רב. אזוי ווי רב האט געזאגט, די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון, איך האב א יום טוב וואס קומט אריין, איך האב א נייע קדושה וואס קומט אריין, לאמיר מקדש זיין דעם נייע יום טוב, לאמיר אריינברענגען דעם יום טוב וואס קומט יעצט אריין. און נאך א זאך, איך וויל נישט פארשעמען מיין שבת ביי גלייך מאכן הבדלה. אז דו מאכסט גלייך הבדלה, ס'ווערט ס'ווערט יום טוב, אה, איך מאך גלייך הבדלה, לאמיר פטור ווערן פון דעם שבת. דאס ווייזט כאילו א קאלטקייט פאר שבת. זאגט אביי, איך בין מסכים צו שיטת רב, די ערשטע זאך וואס מען דארף טון איז קידוש, איז מאך איך אזוי, איך נעם דעם יין וואס ער איז תדיר, שפעטער מאך איך קידוש, אבער דא אינמיטן קידוש לייג איך אריין דעם דעם שהחיינו, זמן. פארוואס? טענה'ט אביי, און די ווארט וואס דו זאגסט אין שהחיינו איז, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, איז ווען מען אנקומט צו דעם צייט, וואס איז די צייט? די צייט פון יום טוב. דאס האסטו דאך געזאגט אין קידוש יעצט. דו האסט יעצט מקדש געווען דיין נייע יום טוב. איז פאר דעם זאגט ער, דעם שהחיינו מיטן קידוש פאסן זייער גוט צוזאמען. די קידוש איז מיט דעם וואס דו ברענגסט אריין דעם יום טוב. און פאר דעם זאגסטו טאקע שהחיינו, איך זאג א שהחיינו אז איך בין אנגעקומען צו אזא מצב אז איך קען אריינברענגען דעם יום טוב. טענה'ט ער די קידוש מיטן זמן דארפן גיין צוזאמען. מה שאין כן שפעטער, מ'האט געענדיגט מיטן קידוש, מאך איך שפעטער נר מיט הבדלה וואס בלייבט מיר איבריג. פאר דעם זאגט ער די סדר איז יין, קידוש, זמן, נר מיט הבדלה. רבא אמר, רבא זאגט ניין, איך בין מסכים וואס דו זאגסט, איך בין מסכים מ'דארף דוקא גיין כשיטת רב, אבער איך זאג די סדר איז יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. דאס הייסט איך בין מסכים טאקע, קידוש קומט ערשט, אזוי ווי רב זאגט, די נייע קידוש וואס דו ברענגסט אריין, דאס האט א מורא'דיגע חשיבות, און גיי נישט מאכן גלייך הבדלה, ווייל ס'זעט אויס כאילו ווילסט פטור ווערן פונעם שבת. איז די ערשטע זאך לאמיר גיין מאכן קידוש. איז יין איז תדיר דאס די ערשטע זאך, קומט עס נאכדעם קידוש, שפעטער וועסטו מאכן הבדלה, אבער זמן, דעם שהחיינו וואס דו גייסט דא זאגן, דאס איז די לעצטע זאך. פארוואס איז די לעצטע זאך? ווייל באמת האט עס נישט קיין שום שייכות נישט צו קידוש. איך קען גיין זאגן שהחיינו אויפן גאס אויכעט, איך האב נישט קיין כוס וויין, און איך וויל איך וויל מקדש זיין דעם יום טוב, אדער נישט מקדש זיין, איך וויל זאגן א זמן שהחיינו, באמת קען איך זאגן אויפן גאס אויכעט, אין די שוק קען איך זאגן שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, עס האט נישט מיטן כוס טענה'ט רבא. איז פארדעם צו זאגן אז איך לייג עס אריין א חלק פון קידוש, ס'איז נישט געבינדן צו קידוש. אז ס'איז נישט געבינדן צום קידוש, לאמיר ערשט ענדיגן די נארמאלע סדר, לאמיר מאכן יין קידוש, לאמיר מאכן הבדלה, שפעטער על הכוס וועל איך אויך מאכן זמן, אבער נישט ווייל ס'האט דווקא א שייכות דערצו און איך מוז אים לייגן א חלק פון קידוש. אויף דעם ענטפערט זאגט די גמרא טאקע, והלכתא כרבא, און די הלכה טאקע אזוי ווי רבא, אזוי ווי אונז פירן זיך, יקנה"ז, יין, קידוש, נר, הבדלה און זמן. זאגט די גמרא רב הונא בריה דרב יהודה איקלע לבי רבא, רב הונא בר יהודה איז געווען פאר א באזוך אויף א שבת ביי רבא, איז קומען מוצאי שבת, איז אייתי לקמיה מאור בשמים, האט מען געברענגט מוצאי שבת, האט מען געברענגט די מאור די לעכט מיט די בשמים, יעצט בריך רבא אבשמים ברישא, איז רבא געגאנגען און געמאכט די בורא מיני בשמים פאר ער האט געמאכט די בורא מאורי האש, והדר אמאור און שפעטער האט ער געמאכט ערשט די בורא מאורי האש. אמר ליה, האט ער אים געפרעגט, רב הונא בר יהודה פרעגט רבא און ער זאגט אים, איין מינוט, והא בין בית שמאי ובין בית הלל מאור ברישא, והדר בשמים. ס'איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי בית הלל וואס קומט ערשט, אבער מיר ווייסן אז סיי בית שמאי סיי בית הלל ביידע האלטן אז די ערשטע זאך איז מאור ברישא און שפעטער קומט בשמים. ומאי היא, ווי זעה איך די מחלוקת צווישן זיי? זאגט ער דתנן, מיר האבן געלערנט, בית שמאי אומרים, נר מזון בשמים והבדלה, ובית הלל אומרים, נר בשמים ומזון והבדלה. פרעגט אים קוק אהער דא, איך האב א ברייתא, די ברייתא ברענגט מיר א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, איז זעה איך די ערשטע זאך לפי יעדעם איינעם איז נר, די לעצטע זאך לפי יעדער איינעם איז הבדלה. די שאלה איז נאר, טאמער איך האב נאך א בענטשן דא אויכעט פון שלשידעס, איך מוז בענטשן מיט מאכן הבדלה צוזאמען, ווי אזוי מאך איך דעם סדר פונעם מזון? לייג איך דעם מזון פאר בשמים, אדער לייג איך בשמים פאר מזון? אבער על כל פנים יעדער איינער האלט אז נר איז נאמבער וואן, און שפעטער נאכדעם קומט די בשמים. איז פרעגט אים, פרעגט רב הונא בר יהודה איך פארשטיי נישט, דו רבא, וואס נעמסטו עפעס ערשט די בשמים, דו מאכסט א ברכה אויפן בשמים, און שפעטער מאכסטו אויפן לעכט, ווען סיי בית שמאי, סיי בית הלל זענען אייביג מסכים אז נר איז די ערשטע זאך, און וויאזוי קומסטו אז זאלסט מאכן אנדערשט? עני רבא בתריה, ואמר האט רבא אים געזאגט, אהא דו האסט פארפאסט עפעס, זו דברי ר' מאיר, די גאנצע זאך ווי אונז האבן אויסגעטייטשט די מחלוקת, דאס איז שיטת ר' מאיר, ווי ר' מאיר האט פארשטאנען די מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל. אבל רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על המזון שהוא בתחילה. ניין די מחלוקת איז אנדערשט, לא נחלקו יעדער איינער איז מסכים, זאלסטו וויסן על המזון שהוא בתחילה, ווייל אין מעבירין על המצוות, סאו די ערשטע זאך איז זיכער מזון, ועל ההבדלה שהיא בסוף יעדער איינער איז מסכים אז הבדלה איז די לעצטע זאך. על מה נחלקו ווען איז יא דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, על המאור ועל הבשמים, בית שמאי אומרים מאור ואחר כך בשמים, בית שמאי האלטן ערשט קומט די נר און שפעטער קומט די בשמים, ובית הלל אומרים בית הלל זאגן ניין, בשמים ואחר כך מאור, און בית הלל זאגן ניין, מיר זאגן אנדערשט, ערשט קומט בשמים און שפעטער קומט די נר. ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט טאקע געזאגט, נהגו העם כבית הלל, ואליבא דרבי יהודה, אז למעשה פסק'נט מען אזוי ווי בית הלל, אבער אזוי ווי שיטת רבי יהודה, אז די סדר איז מזון, בשמים, נר מיט הבדלה, איז אין אונזער פאל, אונז האבן נאכנישט געהאט קיין שאלה לגבי מזון, אויב אזוי וואס די ערשטע זאך איז בשמים, שפעטער קומט די נר, און שפעטער קומט די הבדלה. איז פרעגסטו מיך רבא פארוואס איך האב געטון אזוי, ענטפער איך דיר, ווייל איך האלט אזוי ווי רבא, רבא כשיטת רבי יהודה, אויב אזוי די סדר איז בשמים, נר, און שפעטער הבדלה.